Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer isallen-akini n wass n ssebt, 2 tubeṛ 2021. Ad nezwir s welɣu-yakini i d-yeffɣen di tṣebḥit n wass-agi, n wass n ssebt, anda tarbaɛt n JSK txebber-d belli tarbaɛt ad turar ass-akini ɣef lxemsa deg uzgen yiwet n temlilit nettat akked terbaɛt n Burǧ Mnayel deg unnar n Bumerdas. Ɛla ḥsab aɣmis Compétition, ad yili umyurar-nni umi qqaren Mujib Kassan Ḥemza n l'Éthiopie, ad yili yewweḍ-d ɣer Tunes, wa d-ikemmel abrid-is ass-akini, wass n ssebt, ɣer daki, ɣer tmurt n Lezzayer. D yiwen umyurar ifazen i tuḥwaǧ la JSK ad d-yekki ɣer tama-s. Sṭembuli yenna-d neɣ yewwi-d yiwen wawal igerrzen ɣef Karim Ziani, yenna-d belli d yiwen iḥemmlen lfutbol u yessnen lfutbol, yenna-d ttemsefhameɣ yid-s akken iwata, u yenna-d ixeddem bac tarbaɛt ad teddu akken iwata diɣenni. Munir Dob yuɣal-d ɣer la JSK bac ad yili d amɛiwen n Sṭembuli neɣ usleɣmay Sṭembuli. Yesɛa 10 iseggasen n l'expérience u yessuli-d acḥal trebbuyaɛ, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna, i t-id-yewwi diɣenni weɣmis n Compétition ass-agi n wass n ssebt 2 tubeṛ. Crif Mellal yewwi-d iḍelli tameddit neɣ deg yiḍ yiwen wawal di yiwet la page Facebook anda yewɛed wid i t-iḥemmlen belli ad d-yuɣal ass n 12 neɣ 13 tubeṛ, imi ccṛeɛ ɛla ḥsab-is ad t-yerr ɣer wemkan-is ass n 12 neɣ 13 ara tsegzem teɣdemt ɣef temsal i t-yeɛnan akked la JSK. Sifax Uday, i d-yeqwa lhedra ussan iɛeddan, i taggara iban-d akkenni belli ad ikemmel leqdic-ines di terbaɛt la JSK. Uday i d-tettwalim di tama tayeffust, ad ikemmel leqdic-is netta akked Kamal Buǧennan, d les préparateurs physiques, surfet-iyi. Donc ad ikemmel leqdic-is i yella ixeddem-it di la JSK. Deg wawal i d-yewwi Henri Sṭembuli, asleɣmay n la JSK, ɣef di yiwet la vidéo di lkanal n la JSK, yenna-d akkenni, niqal asmi d-yewweḍ akk-ya, niqal yenwa ad yuɣal ɣer tmurt-is, ay iseg d-yewweḍ kan. D acu kan, ayen t-iɛeǧben d imsebɣiyen neɣ imferrǧen n la JSK i iwala belli ṭṭfen mliḥ di terbaɛt-nsen, yenna-yas ad kemmleɣ, ad kkiɣ deg usenfar akkenni i bɣan imsebɣiyen n la JSK. Tanemmirt-nwen, d waki d isallen n tṣebḥit akkenni n wass n ssebt, 2 tubeṛ 2021. Ma yella kra, bien sûr, ad nuɣal ɣur-s, ula d kunwi abonnez-vous ɣer la chaîne-nneɣ bac ad ken-in-ssawḍen lexbarat.